Wah, enak itu. Seger sore-sore. Asem ya? Mangga. Asem. Mangga. Katanya kayak asem. Mangga. Iya, asem. Lah mangga. Iya, asem kan? Orang kata mangga bocah. Rasanya asem. Ngomong apa gitu? Motor pakai moder. Mana lempengan orangnya duit pisan. Bang. Lah, ngapa lu motor diopenin dari tadi? Gua liatin. Mati, apanya tahu ini? Ih, alah, mati. Iya, mana buru-buru. Ini nih, balik. Ini. Togong. Dikit lagi 17-an ini ya. Iya, Ini kita orang ikutan lomba. ada no lomba, adanya 2 juta. Lu mau? Lumayan gede emen. Lomba apa? Anu, manyan-manyanan kaleng. Lah, iya kan? Lah iya benar. Lah gua mau. Kalau gitu Mau lo? Lah mau, lumayan. Manyonnya pakai ketek tuh, Man. Nih, cobain. Manyonin pakai ketek. Lah. Lek. Bangun, bangun. Kata lu mau tidur. Nah, ini gua lagi tidur, togok. Jam berapa sih sekarang, Lek? Sama kayak kemarin. Iya, lihat dulu jam berapa. Ah, jam 4 mah kali. Emang lu kemana sih? Gua mau tidur. Takut besok pagi berak ngantuk. Takut besok pagi berak ngantuk. Takut besok pagi berak ngantuk. Bener.